إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه ولا حول ولا قوة إلا بالله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat, jamaah kuliah Zuhur mesin niaga yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada petang hari ini kita dapat dipertemukan sekali lagi di atas taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala untuk kita menyambung pembicaraan kita pada pertemuan 2 hari yang lalu. Dan pada pertemuan kali ini kita akan berbicara tentang konsep takwa di dalam ibadah puasa. Baik, berbicara tentang Ramadan bermakna kita akan berbicara tentang takwa. Seperti pada pertemuan 2 hari yang lalu, takwa dalam puasa itu takwa yang bersyarat. Dan syarat untuk meraih takwa dalam puasa ada 3. Ya, coba kita urutan ya, mundur sedikit ke belakang. Yang pertama, badan kita kena sehat, iman kita kena kuat, ilmu pengetahuan kita kena mendalam. Itu syarat nak meraih takwa dalam puasa. Dan dalam puasa ini diibaratkan ia sebagai madrasah. Jadi karena puasa ini adalah madrasah Ramadan, maka madrasah yang diajarkan dalam bulan Ramadan untuk kita dapat ambil pengajaran dalam ibadah itu ada 4 madrasah. Yang pertama madrasah akidah. Ini sudah kan? Ya, yang kedua madrasah ibadah, kemudian yang ketiga madrasah ilmu, dan yang keempat madrasah akhlak. Nah, yang akan kita bincang pada petang hari ini madrasah akhlak dalam takwa di bulan Ramadan. Baik, tuan-tuan, takwa anda pernah sebut sedikit rasa-rasanya? Belum? Pernah sebut sedikit takwa tuh? Ada berapa? Ada 4, ada 5. Tawadu, qanaah, yang itu sudah belum? Ya, baik. Baik. Apabila kita berbicara tentang takwa ini dia boleh, sebenarnya pengajarannya banyak sangat, tapi memadailah 5 pengajaran saja. Takwa. Atau mungkin kalau ini takwa. Ya, takwa. Ini ada nih. Ya. Atau mungkin dalam bahasanya, dalam bahasa Qurannya takun. Takun. Takwa ini adalah kalau dijabarkan, dijelaskan, dipanjangkan, dilebarkan, dirincikan, takwa ini ada 5 huruf. Yang pertama ta. Yang kedua qaf. Yang ketiga waw. Yang ketiga waw. Yang keempat alif. Yang kelima ya. Takwa. Nih. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Atau mungkin terpulanglah. Baik, sekarang ta. Takwa dalam kata tattaqun maknanya tawadu. Yang kedua qaf maknanya qanaah. Yang ketiga waw maknanya wara. Yang keempat alif maknanya amanah. Dan yang kelima ya maknanya yakin. Yakin. Tawadu. Baik, kita terangkan satu persatu. Ini takwa dalam puasa. Dari huruf takwa yang 5 ini
apabila kita jelaskan satu persatu, jadi beginilah jadinya. Mari kita bincang yang pertama, tak. Tak dalam kata takwa. Tawadu. Tawadu itu maknanya merendahkan diri. Merendah diri dengan kelebihan diri. Baik. Untuk menggambarkan kepada kita, tuan-tuan perempuan, yang kita di puasa. Yang namanya orang puasa ni lemah. Baru tahan lapar dari subuh sampai ke maghrib. Lebih kurang 13 setengah jam. Ya Allah, tak sedapnya macam ni lah. Ini memberikan satu gambaran yang manusia ini daif. Yang manusia ini lemah. Jadi dengan kelemahan yang ada ini, untuk mengajar manusia, sadarlah. Sedarlah. Yang dengan puasa ini, dengan kelemahan yang ada, menggambarkan pada kita, yang kita ini daif. Maka dengan sifat takwa dalam puasa akan menjauhkan kita, akan mengelakkan diri kita daripada sifat namanya takabur. Dengan puasa ini akan mengajar kita, ya, akan menjauhkan kita daripada sifat lawannya tawadu, takabur. Lawannya tu tawadu tu merendah diri, takabur membesarkan diri. So kalau orang puasa rasa sifat sombong tu masih ada lagi, maknanya takwa dalam puasa fail. Puasa zero. Kenapa? Karena belum mampu memberikan pengajaran akhlak yang ada. Minta maaf tuan-tuan, mungkin di sini ada yang jadi bos. Kalau ada bos, minta maaf bos. Anda bukan nak ajar bos, tapi nak bagi sedikit pengajaran pada bos. Kalau ada lah, kalau ada minta maaf. Anda tak tahu muka bos tak bagus, nampak sama je. Nampak kuyu, layu, sayu macam tu. Jadi apabila kita kadang-kadang apa? Tawaduk ini mengajarkan kita dengan sebuah kelebihan. Tawaduk ni lawannya sombong. Takabur lah bahasa kitanya. Tawaduk merendah diri. Sombong tu membanggakan diri, membesarkan diri. Baik. Takabur ini lawannya tawaduk tadi. Orang berpuasa menunjukkan yang kita ni lemah, yang kita ni daif. Tu tawaduk, daif itu lebih kurang di mainan bahasa Arab lah. Jadi apabila kita sebut tentang takwa, pengajaran yang pertama adalah pengajaran tawaduk. Tak maknanya tawaduk. Tawaduk ini Allah ajarkan pada siapa? Lawannya sifat sombong ini Allah ajar pada siapa? Tawaduk ini kepada siapa Allah ajar pada kita? Pada 9 golongan manusia. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada 9 ini, bertawaduklah kita. Masanya apa? Masanya bukan senang apabila Allah berikan 9 manusia ni, nak kata tawaduk ni memang berat. Siapa orang yang kena tawaduk? Yang pertama, ya, kepada mereka yang memiliki kelebihan dari segi harta kekayaan. Biasanya orang kaya ni nak tawaduk ni payah. Biasanya orang kaya ni sebut merendah diri ni susah. Kenapa? Berat. Sebab dia ada kelebihan. Apa kelebihannya? Kaya. Ada sini yang kaya-kaya, angkat tangan. Ada. Tengoknya kaya dari apa? Ialah mungkin kalau secara zahir apa yang nampak kereta. Tuh. Orang naik kereta mes berambus. Tak sama dengan naik kereta kanch. Mes dengan kanch dia lain. Mes dia action lebih. Apa? Mes. Kanch dia lain, relax. Apa nak sombong? Tuh. Mana apa? Kenapa dia sombong? Kenapa dia tak mau tawaduk? Sebab ada kelebihan dari segi kekayaannya. Orang kaya wajib tawaduk. Kenapa? Karena Allah berikan dia kelebihan. Tuh. Baik. Syukur kalau ada orang kaya dulu punya tawaduk ni. Nabi Sulaiman adalah makhluk yang paling kaya.
Ketika umatnya memuji, Nabi SAW kata apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Semua ini adalah karunia Allah yang diberikan kepada aku, liyabluwani, untuk menguji iman aku. Nama aashkuru am akfur. Adakah aku bersyukur ataukah aku ni kufur? Tuh jawaban orang kaya yang tawadhu begitu. Tapi orang kaya yang tak tawadhu, siapa dulu? Itulah engkau. Pasal tak jadi kaya, coba ikut aku jadi kaya. Tidak. Kaya ini adalah anugerah Allah. Laulal arzaqu tajri alal hija lahalaktu idzan albaim. Allah memberi rezeki bukan karena sebab akal otak kita. Allah bagi rezeki kepada kita bukan sebab rajin dan pandai kita. Allah bagi rezeki kepada kita adalah karunia Allah kepada kita. Kena ingat tu. Terus kalau Tuhan diberi kekayaan, sadar kita puasa nak membina manusia bertakwa. Tawadhu adalah pengajaran tak yang pertama. Tawadhu yang bagaimana? Tawadhu kepada orang-orang yang memiliki kelebihan dari segi kekayaan. Orang kaya jangan sombong. Allah bagi anugerah pada kita. Tawadhulah kita. Kalau ada lah, anak tak tahu. Tuh, kadang-kadang la tahqiruna man dunaka falikulli syai'in maziyah. Jangan kamu menghina karena sebab kaya kamu. Karena mungkin belum tentu kaya kamu akan dapat membahagiakan kamu di dunia dan di akhirat kamu. Tuh, pepatahnya mengatakan demikian. Mungkin orang yang tak kaya mungkin jauh lebih berbahagia berbanding kita yang lebih kaya di mata manusia. Tuh, itu yang pertama. Allah mengajarkan tawadhu ini yang pertama, ya, kepada orang-orang yang memiliki kelebihan harta dan kekayaan. Yang kedua, Allah mengajarkan tawadhu kepada manusia di dalam pengajaran akhlak takwa yang disebutkan di dalam Al-Quran. Pengajaran yang kedua, tawadhu Allah ajarkan kepada mereka yang memiliki kelebihan dari segi pangkat, jawatan, dan kedudukan. Dia tak kaya, tapi pangkatnya besar. Action biasanya. Ada sini yang pangkat besar-besar ni. Tapi bukan sini, tempat lain lah, tempat lain. Bukan besar tu, separuh besar je baru dah. Dia punya action tu, Masya Allah. Apa salah? Yang bagi pangkatkan Allah. Perantaranya dengan prestasi kita, dinaikannya kita, diberinya kita pangkat, jawatan, dan kedudukan yang tinggi. Allah yang bagi. Kalau Allah anytime nak ambil balik, tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah memberikan kuasa kepada kita dan Allah akan ambil balik kuasa pada kita. Kadang-kadang pangkat, jawatan, dan kedudukan kadang-kadang tidak menyadarkan kita. Kita ni pangkat besar kan dalam pejabat, di luar pejabat dah tak ada pangkat pun. Iya. Agung tu besarnya di Malaysia, di luar Malaysia dia tak jadi agung dah. Perdana Menteri namanya Datuk Seri Najib tu jadi Perdana Menteri di Malaysia, di luar Malaysia mungkin orang Langgar pun dia tak perasan dah, iaitu Perdana Menteri. Jadi pangkat, jawatan, kekuasaan yang kita miliki adalah relatif. So kenapa kita di pangkat ni? Anak pernah dulu masa belajar di Arab, Anda bimbing haji lah, bawa jemaah pergi ibadah haji. Anda bagi tahu, tuan-tuan, puan-puan, nanti di sana tolong jangan sebut pangkat jawatan lah. Kita semua tetamu Allah, di mata Allah sama. Ambassador ke, setiausaha politik ke, kerani ke, kita sama-sama duyufur rahman. Semua masa dibagi kursus semua sedar, ya, kita sama-sama. Tapi ketika sampai saja di Mekah, dia nampak perangai itu. Nampak dia punya original tu. Iya. Yang pangkat besar, dia nak facility yang besar. Pasal pangkat besar. Iya. Bayar sama juga. Iya. Dah sampai ke sana, nampak. Ya Allah.
Ekon panas sikit komplain, makan tak sedap sikit komplain, makan kurang sikit komplain, semua komplain. Iya. Pasal mari puasa mengajarkan kita tawadu. Tawadu yang pertama, tawadu kepada orang yang diberikan kelebihan harta. Tawadu yang kedua, yang diberikan kelebihan dari segi pangkat, jawatan dan kuasa. Kalau tuan-tuan ada kuasa di pejabat nih, kuasa tuan-puan hanya relatif di tempat ini. Ya, mungkin kadang-kadang kita tak sadar. Yang kuasa kita ini sementara kita berkuasa, sementara ada di sini, dah tak ada di sini kita tidak ada kuasa. Sementara Allah berikan pada tuan-puan jabatan yang ada di sini, peganglah. Satu, yang kedua, yang ketiga, Allah mengajarkan tawadu. Tawadu yang ketiga kepada mereka yang diberikan oleh Allah kelebihan berupa akal dan fikirannya. Keturunannya, maaf. Keturunan dulu, maaf. Keturunannya. Dia harta tak ada. Pangkat pun biasa. Tapi keturunannya agak luar biasa. Tuh. Orang Indonesia memanggilnya keturunan darah biru. Darah biru. Orang Malaysia manggil dengan keturunan bangsawan. Bangsawan itu singkatan bangsa Tangiawan. Itu bahasa Jerman. Itu namanya bangsawan, bangsa Tangiawan. Mana apa? Jenis yang bangun siang. Bangun siang itu bangsawan lah tuh. Iya. Kadang-kadang orang sombong karena keturunan. Kau tahu tak? Nih. Keturunan Nabi Muhammad yang ke-200. Tak tahu lah belak Abu Jahalnya ke belak Abu Lahabnya, tak tahu lah. Kalau ada Sayyid, ada Syarifah, minta maaf kalau ada. Iya. Laisal fata alladhi man qala kana abi walakinnal fata alladhi man qala ha anada. Orang yang hebat adalah bukan orang yang selalu menyebut keturunan-keturunan yang ada di atasnya, tetapi orang yang hebat adalah orang yang mampu menyebut identiti. Inilah saya, inilah aku. Tuh, Islam beritahu pada kita. Orang hebat bukan, bapak aku, maunya aku, ya Allah, apa? Tuh, disebut macam-macam al atas, al bawah, al samping, al kanan, al kiri, al pukado, macam-macam al. Syukur kalau Allah bagi tuan-tuan keturunan yang baik, tapi bukan untuk dibanggakan, tetapi untuk disyukuri. Yang Allah bagi keturunan tuan-tuan puan-puan, keturunan orang-orang yang baik. Ya, kalau anak boleh memilih, kalau Tuhan boleh memilih, kita nak keturunan orang yang baik, tapi sudah ditakdirkan inilah keturunan mak bapak kita. Jangan kita menghina manusia karena keturunannya. Manusia tak nak keturunan orang yang, kalau boleh tuh anak haram tuh. Jadi kalau boleh dia tak nak terlahir menjadi anak yang terlahir daripada mak bapak yang tidak ada ikatan perkawinan. Tapi takdir Allah, dia terlahir daripada rahim mak yang tidak ada ikatan perkawinan. Yang sayang haram bukan dia, yang haram mak bapak dia. Iya, itu namanya anak tak setara. Dalam Islam memang tak setara. Tapi dalam Islam, al-waladu yuladu alal fitrah. Anak yang terlahir semua adalah fitrah. Illa abawahu, kecuali mak bapaknya, mak bapak. Mari, kalau yang duduk di sini adalah yang keturunan, ada yang macam dulu. Iya. Tuh. Itu tidak adalah. Ya. Yang perlu kita bangga. Puasa mengajar kita tawadu dalam hidup. Yang ketiga. Oke. Yang keempat. Pengajaran takwa dalam puasa. Pengajaran yang keempat, tawadu yang keempat, tawadu kepada mereka yang memiliki kelebihan dari segi kepandaiannya, otaknya. Dia harta kaya, dia tak kaya. Pangkat pun tak ada. Keturunannya biasa.
tapi otaknya canggih. Biasanya dia sombong, dia tak nak tawadu sebab pandainya. Ada sini yang pandai-pandai ada. Yang pandai-pandai. Itu pun bukan pandai, memandai-mandai. Ya Allah. Biasanya yang senior suka ya bully yang junior. Apa salah, ajarlah. Kalau mungkin kita ni ada kemampuan, kita ada keahlian, kita ada kepandaian, ajar orang yang tak ada kemampuan. Kan manfaat ilmu. Apa salah kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan pandai, ajar orang yang tak pandai. Ya, itu pasal tuan-tuan, anak sebut masa pertemuan yang lalu, anak buat tazkirah tiap-tiap pagi. Pasal bukan anak kata sombong. Ilmu milik Allah, kongsikan sama-sama. Tuan-tuan yang dah tengok anak punya FB kan, itu saja. Ilmu Allah punya. Anak hanya apa yang anak ingat dalam otak, anak type, sikit anak sebarkan. Dapatlah mungkin untuk jariah. Ya. Kenapa? Ilmu adalah Allah yang punya. Kita pandai kita pandai hanya relatif, tuan. Pandai tuan-tuan hanya pandai di bidang yang tuan-tuan geluti sekarang. Bidang yang lain tak pandai. Kenapa otak yang sikit yang mana wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Aku tidak bagi ilmu kepada manusia ni, sikit aja. Kalau tuan-tuan puan-puan nak tahu bagaimana ilmu kita, bagaimana kaya kita, Al-Imam Al-Ghazali bagi hadis pada kita. Kalau tuan-tuan nak tahu bagaimana kita ni punya kekayaan, bagaimana kita punya kepandaian, mudah saja. Tuan-tuan pergi ke laut. Tuan-tuan puan-puan angkat jari kita depan mata kita. Kemudian tuan-puan celupkan air di laut. Angkat balik air tadi. Air yang melekat dalam jari kita, itulah ilmu dan kekayaan yang ada pada kita. Tuan-tuan pandang laut, itulah ilmu dan kekayaan yang Allah ada dalam dunia kita. So apa sih yang sikit air yang melekat di jari kita ni? Tak ada apa. Tapi itulah kadang-kadang manusia. Tawadhu yang ketiga. Allah ajarkan yang keempat tadi, yang diajarkan kepada mereka yang memiliki kelebihan kepandaiannya. Mari yang pandai-pandai, bantu orang yang kurang pandai, bantu orang yang tak pandai. Jangan nyusahkan orang yang tak pandai. Kita kadang-kadang orang ada kepandaian, bukan nyusahkan orang yang tak pandai, bukan menyenangkan orang yang tak pandai, lagi nyusahkan orang pandai. Kita kadang-kadang ada pangkat jawatan, bukan nyusahkan, bukan menyenangkan orang yang di bawah, tapi makin menyusahkan orang yang di bawah. Nih namanya keberkatan. Yang keempat. Yang kelima. Yang empat kelima. Yang kelima. Tawadhu Allah ajarkan di dalam takwa Ramadan. Tawadhu yang kelima. Ya, sombong yang kelima kepada mereka yang diberikan kelebihan dari segi body dan tubuh badannya. Kaya tidak, pangkat tidak, keturunan biasa, otak sejuk beku, bukan lembab lagi, lembab boleh kira ni sejuk beku dah. Body mengancam, oh canggih dia. Tuh jaga-jaga nih yang bodinya boleh tahan nih. Kadang-kadang tuh dengan body yang cantik, dengan badan yang handsome, kadang-kadang tuh kalau orang cantik sombong boleh tahan. Ini bukan cantik, perasaan cantik. Duh sombongnya macam orang cantik. Iya. Tapi bukan orang sini, orang tempat lain lah. Kadang-kadang orang yang diberikan tubuh badan yang indah, yang baik, yang cantik, yang sempurna. Sebab kita ni cantik, betul. Allah sebut, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya aku menciptakan manusia sebaik-baik bentuk, sebaik-baik body. Kalau tuan-tuan, puan-puan, kita ni cantik,
senang. Tak payah kita banding dengan yang lebih cantik, nanti kita tak cantik. Tuan-tuan bawa cermin besar-besar pergi zu negara, kita paling cantik. Iya. Dibandingkan dengan era Fazira, memanglah dia lagi cantik. Dibandingkan dengan Preity Zinta lagi cantik. Aishwarya Rai, tapi itu pun masa muda, dah tua dah tak cantik. Iya. Kalau dah tua, kulit berkedut, kulit kendur, mata kabur, ya, gigi gugur, tuh, penglihatan kabur, makan bubur, dah dekat liang kubur, jangan kabur. Tuh macam tu. Jadi Allah bagi tak tubuh badan sekarang ni, syukuri. Mana butuh syukur? Ya Allah, kita ni, Allah bagi kita ni badan ni cantik. Hidung lubangnya ke bawah. Cuba kalau lubang ke atas apa macam? Kalau hujan sibuk beli payung hidung dah. Nasib baiklah hidung lo. Iya, lubangnya ke bawah. Telinga ni kalau lubang ke atas bertakung lah, air tu habis lah. Kalau mandi, apabila sibuk kena cari kapas dulu, kenapa? Takut air masuk. Tuh gambarannya. Nih, rambut kita nih, Allah bagi cipta rambut nih dalam tubuh badan kita nih. Itulah bukti kuasa Allah. Nih, rambut nih, sama-sama di kepala nih. Nih rambut panjang. Betul kata? Nih, benda yang ada di kepala nih, Allah cipta nih memang cantik, memang sempurna. Rambut nih panjang. Turun sikit. Bulu kening. Panjang kata panjang. Kalau bulu kening panjang apa macam? Bang, kamu bang siapa? Oh, ustaz tak nampak lah ustaz. Nasib baik lah. Bulu kening tu tak panjang. Nih, apa nih? Kalau bulu mata panjang apa macam? Tak macam hantu raya gitu nih. Tuh. Nih panjang. Tak panjang. Turun sikit laki-laki, panjang balik. Nampak? Sikit turun ni, tak panjang. Kalau gigi panjang apa macam? Nangis je. Kenapa? Tak sempat potong gigi. Nasib baiklah gigi tak panjang. Kalau gigi panjang, tuan, ya Allah, macam mana tu tuan? Tak ada kedai gunting gigi, potong gigi, tak ada tuan. Iya. Tuh. Nih, panjang lagi, ya Allah. Nih, yang ada di kepala nih, Allah bagi kita rambut yang ada di kepala adalah kuasa Allah. Cantiklah tuh kita. Iya. Tuh. Jadi kalau kurang sikit, sudahlah. Ya Allah, nak belum muka secoat nih, beratus ringgit punya budget. Ini secoat muka ni, coat itu tuan, ya Allah. Dia punya jaga tu, ya Rabbi, satu punya jerawat tu kos beribu kadang-kadang. Sudahlah, tawadhu. Orang yang merendah diri adalah mereka yang diberikan kelebihan dari segi tubuh badan. Syukur kalau Allah bagi tubuh tuan-puan cantik. Syukur, itu masih muda dah, tua dah tak cantik dah pun. Lalat naik pun cabut lari dia dah. Iya, tuh. Syukur, ya. Cantik semua, handsome semua. Tuh, kulit bukannya nak dah kita tempah nih. Allah dah bagi kita kulit macam tu, sudahlah. Tuh, baik ini nak bulu botak lah, bulu botok lah, macam-macam ribu semua tu. Iya. Tu gambarnya ustaz, nak tetap cantik ustaz. Saya cantik bagi suami. Bagi suami datang ke pejabat bukan main tebal-tebal, ini tebal, nak macam main topeng monyet pula dah. Itu yang kelima. Yang keenam, Allah bagi kita tawadhu. Tawadhu yang keenam diajarkan kepada mereka yang memiliki kelebihan dari segi kemasyhurannya, famousnya, terkenalnya. Tuh.
Mungkin dia kaya tak kaya, pangkat pun biasa, keturunan pun biasa, otaknya apa tadi? Aduh, otak pun bolehlah. Tuh, ya, body, masya Allah dah. Tapi mungkin terkenal, glamour, oh glamour. Dia menang apa? Menang glamour aja. Tuh, gambarnya macam tu. Kalau ada lah yang glamour-glamour, tawaduk lah. Allah bagi kita ni dikenal dan terkenal. Kadang-kadang ada orang sombong sebab terkenal. Kadang-kadang ada orang sombong sebab dikenal. Yang kelima, yang keenam, yang ketujuh. Ya. Allah mengajarkan kita jangan jadi orang yang sombong, untuk menjadi orang yang tawaduk. Yang ketujuh, kepada mereka yang memiliki kelebihan umurnya. Kadang-kadang sombongnya sebab umur. Otai, bahasa yang lainnya. Ada yang otai-otai ni. Tuh, mungkin sulung, mungkin Kak Long, Abang Long ada sini, Kak Long, Abang Long. Kalau ada Kak Long, tuh, engkau adik aku, engkau jangan banyak cakap. Oh, dia guna power kekakaan dia tu. Ini engkau adik aku, jaga mulut sikit. Nak jaga keabangan dia tu. Dia jaga betul, dia yang sulung tu. Kadang-kadang orang sombong sebab senior, sebab lahir lebih awal. Bukan dia nak lahir kemudian, cuma Allah takdirkan kita lahir duluan. Jangan sombong kalau kita rasa kita ni lebih tua. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham saghirana. Bukan umat aku orang muda yang tak hormat kepada yang tua dan orang tua yang tidak menyayangi kepada yang muda. Sama. Mari tuan-puan, kalau rasa tuan-puan ini orang yang lebih tua, pengalamannya apa-apa semua-semua, Kak pejabat sih mungkin kita lagi lebih lama. Jangan kita sombong dengan sebab kita lama dalam kehidupan kita. Kadang-kadang orang sombong sebab seniornya, sebab tuanya, bukan tua umurnya saja, apa-apa tua lah. Itu yang ketujuh. Yang ke-8, orang sombong sebabnya yang ke-8 tak mau tawaduk karena kedegilannya. Tuh, karena degil tu orang biasanya sombong. Sebab degil tu orang tak nak tawaduk. Tengok tuan-puan, kalau anak-anak kita yang degil-degil ni apa macam? Orang yang degil-degil tu, anak yang degil-degil. Aduh. Kita pun kadang-kadang orang tu geleng kepala je. Kenapa dia sombong? Kenapa dia tak nak tawaduk? Sebab degil tu dia tak nak tawaduk. Sebab degil tu lah dia sombong. Cuba dia tak degil, dia tak sombong. Orang sombong tak nak tawaduk sebab degilnya. Tuh, tuan-tuan tengok anak buah kita ni kalau degil-degil, tengok dengan kita apa macam, tak nilai kita. Kadang-kadang dengan mak bapak tak dinilai dah. Tak ada harga mak bapak tu. Kenapa dia buat begitu? Sebab dia degil. Yang ke-8. Sekarang yang ke-9. Maaf, ada 10 bukan 9, 10, minta maaf. Yang ke-9, pengajaran tawaduk yang ke-9, Allah ajar tawaduk kepada mereka yang memiliki kejahilannya. Kenapa orang itu tak nak tawaduk? Kenapa dia sombong? Sebab jahilnya. Sebab, maaf bahasa kasarnya, sebab bodohnya. Terus orang Melayu panggil apa? Bodoh? Bodoh? Nampak. Kenapa dia sombong? Sebab dia bodoh. Sebab dia pandai, dia tak sombong. Tuh. Orang sombong sebab apa? Sebab bodohnya, sebab jahilnya. Kenapa dia tawaduk? Sebab dia jahil. Iya. Macam tuan-puan ceramah yang 2 hari lalu anda sampaikan. Banyak orang cakap balik, banyak orang lawan balik. Iya. Contohnya apa? Iya. Macam semalam kan. Ada ceramah, kenapa kita buat amalan ini tak ikut standard? Ada orang jawab, Ustaz tak payahlah ajar macam tu. Macam kami ni bodoh sangat katanya.
Anda kata, Anda tidak nak membodohkan orang. Anda nak bagi tahu benda yang dibuat ni tak ikut standard. Ni Anda bagi dalil kan 9 tung satu persatu Anda sebut. Tuan-tuan masih ingat tak? Yang 2 hari lalu tak ikut, tak ingatlah. Iya. Anda sebut satu persatu. Jadi diangkat. Angkat tangan. Kenapa saya rajin Ustaz? Sebab Ramadan ni setahun sekali. Nama. Hari 5 waktu ni, hari-hari saya buat. Iyalah Haji, hari-hari buat. Haji datang ke tak ke surau? Anda tanya dia, kalau hari-hari buat, datang. Kalau Haji boleh terawih datang ke surau, Anda tanya, yang 5 waktu datang tak ke surau? Dia diam. Dah tahu dah salah, nak lawan ke pasal apa? Pasal dia jahil. Ibu-ibunya pun ada yang lawan juga. Dia kata apa? Ustaz, kan solat wanita di rumahnya lebih baik daripada solat wanita di surau dan di masjidnya. Dia kata macam tu. Anak jawab, Kak, kalau yang 5 waktu pun bagi wanita elok di rumahnya, elok di biliknya, takkan terawih kena datang ke surau ke masjid, itu kias tak betul. Boleh faham tak maksudnya? Dia bagi dalil, solatul mar'ati fi baitiya ay fi hujratiya afdalu min solatiya fi masjidiya. Solatnya wanita dalam biliknya, dalam rumahnya lebih baik berbanding solatnya wanita dalam masjidnya. Jadi Anda bagi tahu dengan dia, Kak, kalau wanita solat 5 waktu pun elok di rumah, yang terawih kena dalam hutan. Dia marah pula. Kenapa Ustaz cakap macam tu? Iyalah, akak punya kias yang tak betul. Kalau yang 5 waktu pun elok di rumah, takkan yang terawih kena ke masjid. Maknanya kalau yang wajib pun elok di rumah, yang terawih di mana? Dalam hutan lah. So kalau dibalik, kalau terawih boleh datang ke masjid, kalau solat sunat terawih boleh pergi ke surau, maka yang 5 waktu, kenalah datang. Itu namanya kias yang betul. Nampak tuan-tuan? Anda bagi penerangan detail dengan siap dalil. Lawan juga. Kenapa dia sombong? Kenapa dia tawadu? Sebab jahil. Boleh faham? Senyap. Ngantuk sudah mula dah. Tuh. Dan yang ke-10, pengajaran tawaduk yang diajarkan di dalam Islam. Pengajaran tawaduk yang diberikan Allah kepada kita, kepada mereka, apa? Dalam bahasanya ni, ikut-ikutan. Orang ni sombong, sebabnya apa? Sebab ikut-ikutan. Orang ni sombong, tak nak tawaduk, sebab tompang sekaki. Contohnya apa? Yang hebat saudara dia. Kita tompang hebatnya saudara tu. Itu tu, tahu tak? Tu yang keluar televisyen tu, itu pakcik aku tau. Oh, pakcik ni. Pakcik ni bukan dia pun. Tu. Menteri tu dulu nu classmate aku. Oh, classmate aja pun punya action tu. Lagi sombong berbanding menteri. Ada yang macam tu ada. Innalillah sajalah kalau ada lah. Jadi tuan-tuan perempuan, ingat, Allah ajarkan kita dalam hidup, jangan jadi sombong dalam hidup. 10 pengajaran. Wahai orang-orang yang diberikan oleh Allah 10 kelebihan, mari bertawaduklah dalam hidup. Ingat tuan-tuan, mungkin di antara yang duduk ni ada yang ada diberikan oleh Allah salah satu item dari 10 tadi. Ada berapa item, Kak? Ada 2, 3, 4, 5 ada, Kak? Kalau 10 item tak ada, tapi sombongnya masih ada juga, ya Allah tak tahu nak jadi apa lagi tu tuan-tuan. Kalau ada 1-2 item sombong tu boleh tahan kira lah tuan-tuan. Kenapa? Ada itemnya yang dia buat sombong. Ini 10 tak ada dah, 1 pun tak ada dah. Tapi punya sombong ni Masya Allah. Tapi ialah manusia. Tuh, itu yang pertama. Tawadu. Yang kedua, pengajaran takwa, huruf yang kedua, qaf. Qaf maknanya qanaah. Qanaah ni makna dalam bahasa Arabnya adalah berpada dengan apa yang ada,
memadai seadanya. Tuh. Ya, berpada dengan apa yang ada, jangan mengada-ada, nanti tak ada apa yang sudah ada. Tuh. Bagi kaum ibu ni, qanaah. Berpada dengan apa yang ada, jangan mengada-ngada, nanti tak ada apa yang sudah ada. Itulah ngada-ngada sangat dah, tak ada, barulah terfikir balik tu. Iya. Dulu banyak sangat songel, dulu banyak sangat menuntut. Dah jadi macam ni jadinya. Mari puasa mengajar kita, qanaah di dalam bahasa yang lain, bersederhana. Bahasa yang lebih mudah ni, ya, berpada dengan apa yang ada. Bahasa yang lebih mudah dipaham, Ramadan, puasa mengajar kita lebih bersederhana. Tuh. Maknanya apa? Sudahlah. Tuh. Kita kadang-kadang macam mana lah Ramadan nak mengajar kita qanaah. Kadang-kadang tuan-puan minta maaf kan, kadang-kadang beli makanan di bazar Ramadan ni. Ya Allah, beli makanan di bazar Ramadan jadi membazir Ramadan. Beli makanan di bazar jadi bazir dah. Iya. Kadang-kadang kita beli makanan ni, ya Allah, tangan kanan tangan kiri penuh plastik. Salam jumpa kawan kat bazar Ramadan tu, salam pun macam tak enggo je dah. Salam tak enggo je dah. Tak boleh salam betul dah. Tuan-tuan, puan-puan, itu bukan namanya qanaah. Karena pernah sebut pada pertemuan yang sebelumnya terlupa, orang puasa ni sebenarnya perut kita ni sudah diberi kenyang, tuan-tuan. Ada masa sebut dulu kan rasanya? Sudah ke belum? Ya? Belum. Begini tuan-tuan, sebenarnya ni perut kita ni, orang puasa, kalau tuan-puan qanaah, nikmat Allah bagi. Hadis Nabi-nya dulu. Lil saimi farhatani, farhatun 'indal iftari wa farhatun 'inda liqa'i rabbi yaumal qiyamati fil jannah. Orang yang berpuasa, Allah bagi dua nikmat. Nikmat ketika kita berbuka dan nikmat ketika nanti kita akan bertemu dengan Allah di dalam syurga. Baik, urusan syurga itu urusan akhirat yang kita tidak tahu. Tapi di dunia orang berbuka, Allah bagi nikmat. Perut orang puasa akan diberi nikmat oleh Allah, kenyang sebelum makan 50% off. Kalau tahu caranya. Betul ke Ustaz? Kalau buka puasa macam selera je, macam mana Ustaz boleh belum makan tiba-tiba perut kenyang 50%? Betul. Dan Nabi bagi tahu dengan kita. Nabi dah bagi dalil dengan kita. Coba ikut. Simple saja caranya. Tuan-tuan nak buat 5 langkah punya langkah. Nombor lagi tu. Iya. Tu asal orang Lembah Kelang menggelar ni Ustaz nombor. Saya tak ceramah nombor banyak. Baik. Yang pertama, coba petang karang praktek ibu-ibu ya. Praktek bagaimana perut kenyang sebelum makan 50% diskaun. Yang pertama, cara yang pertama, langkah yang pertama, sunnah. Hidangkan makanan 10 menit minimum, 10 menit maksimum, 5 menit maksimum sebelum berbuka. Hidangkan makanan 10 menit minimumnya, 5 menit maksimumnya. Okey, hidangkan makanan dulu. Iya. Okey, dah 5 minit ni, nak berbuka ni, dah hidang. Langkah yang kedua. Sunnah yang kedua, duduk menghadapi hidangan yang akan dimakan. 5 minit minimum, 2 menit maksimum. Duduk, tengok makanan. Plus, menggeram sekali dengan makanan. Tak apa. Ayam golek. Tapi jangan sampai melitiknya. Tik. Jangan macam tu pula. Just tengok, menggeram aja. Boleh. Berapa? 5 minit minimum, 2 menit maksimum. Jangan 2 jam. Tengok. Kedih aja. Kenapa kau duduk lama-lama? Ustaz Ajo semalam katanya. Silap dengar lah tu tuan-tuan. 2 minit aja. Sunnah
Tuan-tuan, sebelum berbuka, sunnah kita duduk menghadapi makanan, sambil-sambil kita berdoalah dalam pada tu. Waktu nak berbuka, doanya mustajab. Tuh. Itu yang kedua. Okey, dah tengok usaha semua. Masuk waktu maghrib. Maka yang ketiga, baca doa sebelum berbuka. Biasa yang diajarkan tu. Baca dulu doa. Ini siap pegang. Allah Akbar, Allah Akbar. Ngap aja. Ya Allah, ya Rabbi, tak sempat. Bismillah. Doa lagi jauh dah. Jangan. Paling tidak lah. Kalau mungkin tak boleh, Allahumma lakasum tu, Bismillahirrahmanirrahim. Bacalah. Berkat. Ya. Okey. Yang ketiga. Yang keempat. Apabila kita nak perut kita kenyang sebelum makan, atau kalaupun makan tak perlu banyak makan, sebab Allah dah bagi berkat pada orang puasa, keberkatan ketika berbuka. Langkah yang keempat, mulakan makan kita dengan makan buah tamar atau makan yang manis-manis. Sunnah. Tuan-tuan, ya, nanti anda masuk dalam FB. Kenapa, apa sih istimewanya buah tamar dalam Islam? Nanti kalau tuan-tuan nak, tuan-tuan tengok dalam punya FB ni ada bebelas kelebihan. Kena apa sih hebatnya buah tamar dalam hidup ni? Ya, tuan-tuan nanti like aja nanti. Ya. Tuh. Sunat berbuka saja buah tamar. Ambil yang ganjil-ganjil lah. 1, 3, 5, 7, 9, 11, sekilo, 3 kilo, macam tu. Ini baru nak start pun air soya 2 jam. Gluk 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 gluk, sadar macam ni. Time tu pula anak melompat atas perut. Nut aja. Digoyang pula perut. Koplak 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 koplak. Bunyi. Bah, perut abah ada tasik kenyir ke bah? Ya Allah. Kita buka puasa ni dah tak ikut sunnah. Itu yang keempat. Yang keempat, makan makanan, mulakan makan buka puasa dengan kurma atau benda-benda yang manis. Ini kaum bapa buka puasanya, panggil jin dulu. Dah siang Ustaz, dah lama jin 13 jam setengah tadi panggil. Nak mati Ustaz. Dia panggil-panggil saya dari asar tadi Ustaz. Mari tuan-tuan. Dan yang kelima, kalau tuan pun ni yang penentu ni, hadam makanan, kunyah makanan dengan cara yang betul. Mengunyah makanan ni, undang-undangnya, ya, makanan yang lembut, yang halus, 11 sampai 21 punyahan. Makanan yang lembut, ya, yang halus ni 11 kali sampai 21 kali. Tuh, punya gambarannya macam tu. Satu. Ya. Okey. Makanan yang keras, yang liat, ya, 21 kali sampai 40 kali kunyahan. Nah, tuan-tuan, tengok. Kita makan ayam, agak-agak kalau praktek berapa kali lah tuan? Mana 40 kali Ustaz? 4 kali Ustaz. Ya Allah, ayam tu masih wujud ayam lagi tu. 4 kali ditelan habis macam ular sawah makan tikus tuan-tuan. Sampai dia punya leher ni keluar ayam tu, lalu tuan-tuan. Itu Ustaz, kenapa kita kalau makan saya bunyi apa seduh? Memang confirm kalau orang makan bunyi seduh, memang confirm tak betul. Kenapa? Gelojo. Tuh. Itu Ustaz, tuan-tuan, kalau tuan-tuan makan senang saja. Kalau tuan-tuan makan bunyi atau tuan-tuan makan minum, itu maknanya makan tak betul. Mudah saja. Kalau tuan-tuan makan sampai bunyi macam tu, macam tu, macam tu, atau tuan-tuan makan ditolak pakai air, itu memang confirm makan tu makruh apa yang tuan mau makan. Memang tak perlu dan hilang berkat apa yang kita makan. Senang saja tuan-tuan.
Sunnah makanan ini sampai habis jangan minum, tunggu 2 menit selepas makan minimal, 5 menit lepas makan maksimal, baru kita minum. Baru betul tuh namanya makan. Undang-undangnya semua ada, hadis semua ada. Cuma tinggal kita nak pakai ilmu ke tak. Kan mudah, semua undang-undang ada dalam Islam. Iya. Tuh. Yang kita feel dalam berbuka puasa yang nomor 5. Kita perut, tuan-tuan, perut kita ni dibagi 3. Sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk nafas. Yang jadi masalah kita ni, kalau berbuka puasa tak ada can perut nak bagi nafas, akhirnya ramai orang puasa yang sesak nafas. Tengah-tengah sembahyang ruku mengereng, ngereng aja. Nah ruku betul nanti Kang, satu ketul ayam melompat, jatuh ke tempat sujud. Nah sebab itu ayam tak hidup melompat lagi tu. Seketul ayam jatuh ke tempat sujud tu. Iya. Kenapa? Sebab kita makan tadam. Akhirnya memang betul. Ramai orang puasa dek karena kekenyangan. Besoknya banyak orang yang terkena sakit sembelit. Iya. Ramai orang yang susah buang air. Kenapa? Satu tahadam. Yang kedua kadang-kadang makan pun tak atur. Subuh-subuh tuh duduk di mangkuk tandas merenung nasib diri. Duduk. Dia tekan minyak 100 km per jam. Dia tekan tak keluar juga tuh si comel tuh. Aduh, sudah. Dia pun percobaan yang kedua. Tekan minyak 150 km per jam. Mau kelipat 16 dah. Sampai herot muka dah, buruknya rupa. Sampai urat leher macam nak terputus dah. Tak keluar juga tu si comel oteh tu. Percobaan yang terakhir dipegang mangkuk tandas, bagai nak pecah tu mangkuk tandas tu. Lalas tak keluar juga, di bawah pergi klinik, dijolok pakai roket, barulah terburai habis tu. Ini puasa ni lagu mana kita ni tuan-tuan? Iya, mari. Puasa mengajarkan kita qanaah, berpada dengan apa yang ada, memadai seadanya. Iya. Gambarannya macam itu. Jadi berpada sajalah. Berpadalah dengan apa yang ada. Memadailah seadanya. Apa buka puasa tuan-tuan? Ya Allah, zaman Nabi tuan-tuan berperintah. Kalau Nabi suruh duduk tengok makanan, agak-agak yang ditengok di zaman Nabi ini apa yang ditengok agak-agak? Kurma dengan apa? Dengan apa? Air Zam-Zam. Kalau sekarang lah tuan pun nanti petang karang bubul atau meja ni kurma dengan air Zam-Zam macam itu ya. Agak-agak kalau 5 menit memang lena lah tidur tengok ya. Kenapa? Sunnah Rasul, sunnah Rasul. Anak pun lena tidur. Kenapa? Mak aku bubuk air kosong dengan air Zam-Zam, air kosong dan kurma aja. Kenapa? Ustaz ajo mak ada situ katanya. Kurang-kurang kita ni lah ayam golek, ayam terbaring, ayam meniarap, ayam terkangkang, macam-macam ayam. Ayam percik, ayam memancut, ayam banjir, macam-macam ayam dah. Mie goreng, ketiau goreng, pasir goreng, batu bata goreng kalau ada. Kita semua nak dibeli dah. Allah, berpada-padalah. Qanaah. Ramadan mengajar kita untuk bersederhana. Memang sederhana itu asal. Ibu-ibu senang. Kita baru 4 hari kan. Coba kita agak-agak saja. Budget Ramadan ni makin bertambah ke, biasa ke, makin berkurang. Kalau Ramadan tu mengajar kita qanaah, memang akan budget ni makin berkurang. Betul tu namanya. Agak-agak. Ramadan ni budget ni biasa macam di luar Ramadan ke, makin bertambah ke atau makin berkurang? Agak-agak jawabannya yang mana? Survei. Ustaz, kalau makin berkurang senang Ustaz, bawa anak beranak buka puasa ke masjid sepanjang Ramadan. Itu kedekut nak mampu namanya tu. Taklah hari-hari dibawa anak beranak sampai bayi yang kecil pun dibawa juga. Memang confirm itu ya, itulah jawabannya itu. Taklah sampai macam itu, sangat tidak. Tapi bersederhanalah.
Kan Ramadan mengajarkan kita qanaah, bersederhana. Kenapa Ramadan tak boleh kita qanaah? Itu mas anak katakan tadi, berulang anak sebut pada pertemuan yang sebelumnya. Jangan puasa ini jadi adat ibadat, tapi jadikan Ramadan ini ibadat yang ikut pada syariat. Yang jadi masalahnya tiap-tiap tahun puasa datang, tetapi hanya adat dalam melaksanakan ibadat, bukan ibadat yang berpandu pada syariat. Akhirnya apa? Akhirnya menang pada Ramadan. Ibadat taraweh macam tu, buka puasa pun macam tu. Mana buktinya? Qanaah kita tidak ada. Qanaah kadang-kadang kurang dalam kehidupan kita. Iya. Apa jawabnya? Ada orangnya, Ustaz, Ramadan ni perut manja sikit Ustaz. Yang dimanjakan buat apa? Bukan perut manja, kita yang nak perut terima jadi aja. Itu pasal tuan-tuan, ingat kata, kenapa dalam puasa sendawa itu makruh? Kalau sebut makruh. Sebenarnya sendawa ini adalah gabungan 5 anggota badan. Sendawa ni tuan-tuan, dia adalah kerjasama 5 anggota. Yang pertama, perut. Perut sudah kenyang, tak ada ruang. Jadi perut bagi tahu ke mulut. Mulut tak boleh cakap. Yang boleh cakap mulut. 2. Perut kenyang, mulut cakap. Mulut bagi tahu telinga. Telinga, engkau dengar ke tak aku cakap? Telinga jawab, iya aku dengar. Aku ni bagi tahu perut yang kenyang. Oh macam tu. Okey, tolong telinga bagi arahan dengan otak. Otak suruh berhenti. Yang perut dah bagi tahu dengan aku yang sudah kenyang. Otak pun bagi signal. Signal pada apa? Pada tangan. Tangan, tolong berhenti. Perut sudah kenyang. Penentuannya ada di sini. Tangan dibagi arahan oleh otak, menggigil. Ambil lagi. Sendawa lagi. Tak ngerti bahasa ke? Dah tadi dah bagi signal kali pertama. Nah, ambil juga. Perut tak boleh apa. Kalau mulut apa nganga aja, ngau aja. Yang tukang tampung perut. Bagi signal lagi. Lagi. Sini. 5 tu. Perut, mulut, telinga, otak, tangan. Itulah sendawa. Kenapa sendawa dalam Islam makruh hukumnya? Tuh jawabannya. Iya. Ustaz, kalau sendawa tukang urut itu sendawa jin masuk ke dalam badan dia tu dan tahu. Kalau dia itu jin punya tu. Itu tak makruh lah, itu harus hukumnya tuan-tuan. Karena tukang urut kan sendawa banyak kali kan, namanya itu lain. Tai makan aja sendawa tu. Tolong tuan-tuan, kalau tuan-tuan makan, pantang larang, jangan sampai keluar sendawa, jangan sampai tuan-tuan makan minum, makan di tengah-tengah tolak pakai air. Itu makruh. Berkat hilang. Nanti kita akan bincang insyaAllah 45 adab bagaimana kita menjaga makan dan minum. Tahun depan nanti kita sambung insyaAllah nanti. Nombor banyak. Jadual tak ada. Bila-bila aja lah. Aduh, di sini semua undang-undang ada. Ustaz, kita ingat. Sebab benda ni rutin harian. Ustaz, anak yang rutin harian, anak ingat. Benda ni praktikal. Praktis harian tuan-tuan. Baik, itu yang kedua. Ini ada 3 lagi ni. Ngomong saya pukul 3 ni kalau disambung ni. Saya pukul 3 ke tuan? Ini baru 2. Ada. Nak minta izin dulu nak sambung ni panjang ni, yang warok ni panjang. Tak apa, yang 3 ni kita sambung tahun depan nanti tuan-tuan. Jadi so nanti yang minggu ketiga ni kita akan bincang tentang nuzul apa Lailatul Qadar dan nuzulul Quran. Karena ada satu lagi jadual pada 21 hari bulan Julai. So maknanya 8 hari sebelum raya lah. So elok-eloknya Lailatul Qadar atau persiapan nyambut raya lah. 2 tu lah. Ya. Tuh. Tapi tak apalah. Tajuk ni mana-mana lah. Yang penting ilmu ada. Tu aja. Ya, baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin itu saja dulu perkongsian apa yang dapat anda sampaikan tentang bagaimana konsep takwa dalam puasa. Tuh, anda baru sebut 2 saja.
Bagaimana puasa mengajarkan kita tawadu, dan bagaimana puasa mengajarkan kita bersederhana, qanaah, berpada dengan apa yang ada. Mari tuan-tuan, Anda tidak tahu jawaban, adakah puasa boleh mengajar dua ilmu apa yang Anda sampaikan pada siang ini? Jawabannya ada pada diri masing-masing. Harap-harap kalau takwa yang akan tuan-puan cari, akan jumpa itu takwa, insya Allah pelajaran ini akan dapat tuan-puan rasa. Senang saja jawabannya. Kenapa? Sebab itulah kelebihan orang berpuasa, takwa akan dapat kita rasa. Dari mana takwanya? Dari 5 perkara tadi. Anda baru sampai 2 item sahaja. Insya Allah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang. Jadi tuan-tuan, sebelum Anda sudahi, mungkin tidak lengkap rasanya kalau tidak memberi peluang pada tuan-puan untuk bertanyakan soalan. Jika ada yang ditanyakan, dipersilakan. Ada yang ditanyakan tentang tajuk yang ini khususnya, atau tajuk yang berkait dengan puasa pada umumnya. Ada? Ya. Ya. Oke. Baik. Tujuan jiran ke siapa-siapa ke bagi makanan untuk berkongsi keberkatan puasa. Man fatara sha'iman fakanu ajra siyami la nuqsanalah. Barang siapa yang memberi makan pada orang berpuasa, pahalanya seperti orang yang berpuasa, tak dikurangkan wala sedikit pun. Jadi, kalau kita rasa tak dimakan, bawa pergi surau, bagi balik pada orang lain. Panjang tu sedekah dia. Jangan dibagi pada tong sampah pula. Jangan disimpan, bagi balik. Pasal dia nak, kalau boleh dibuka time tu, buka puasa itu, tapi kita boleh tak makan pula, so banyak. Bagi pada orang lain, bawa ke surau atau bawa pada jiran yang lain yang memerlukan. Jangan tengok dia, nanti dia akan kecil hati pula, dipikirin kita tak nak pula dengan makanan dia. Caranya macam tu. Ya, jadi mari banyakkan sedekah. Tajuk tazkirah anak pada hari ini, sunnah dalam puasa menambah berkat, siri yang pertama. Tonton buka Facebook, ada punya tajuk hari ini, sunnah membawa berkah. Bagaimana amalan-amalan sunnah dalam bulan Ramadan? Tuan-tuan boleh baca. Satu di antaranya tuh. Ya, ada 10 tapi anda saja dibagi 2 saja agar senang sikit. So itulah. Ada lagi yang lain? Muslimin? Tuan-tuan ada yang ditanyakan? Baik, kalau tidak ada mungkin itu saja dululah, dan mari kita sudahi majlis kita dengan bacaan doa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika wa nawwir tar'adha bi nuri syamsik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, buku yang ada ni ada di dalam kereta. Banyak anda tak bawa, nanti